Salom, mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Mari sipesikap ukurta, ras kita rende memuliaken gelar Tuhan. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Man kam kekelengen Tuhan, banci ibacandu momo i bas WA grup GBKP Palembang, enggo ikirimken runggun secara online. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Wari enda igelari Minggu Exaudi, si mabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia, kenca kita memperingeti Tuhan Jesus nangkih ku Surga. Amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita melumang itadingkenNa. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkota. Sabap Jesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibatata si setia. Perpulungen Tuhan, mari radu ras kita tedis. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende. bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup manusia tetap setia, erlebuh mindo penampat man baNa. Labo kam kutadingken melumang, reh denga nge Aku mulihken ndahi kam. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Pertoton Daud. O Tuhan, dengkehkenlah pemindonku kerna kinibujuren. Perdiatekenlah pertotonku mindo penampat. Begikenlah pertotonku i bas biberku nari si la lit i je penipu. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan ras kita rende. Kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton, maka kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah ateNa. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku eraru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku saber i bas nimai penampat gegeh si ipadankenndu. Genduari, salah lepakku enggo kugejap, dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man bandu, sebab kubahan si jahat i bas matandu. Janah kinilabujuren kulakoken i bas geluhku, e maka patut kal min aku iukumndu. Mekuah min atendu kempak aku. Peridi min aku maka masap kejahatenku, urasi min aku maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata, mari ras kita rende. Kuakuken dosangku i perpulungen ipindo gelah tedis kam. Berita pengalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar. Mbelin kal keleng ateNa man banta. Amin enggo pe kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi, radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemi, mari ras kita rende. Geluh kegeluhenku, sama kenca pengandasanku, lalap tedeh ateku tuhu, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernahanku tuhu, si ertedeh ate man baNdu. Kugeluh pada ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan Penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabuku. O Tuhan, pernahanku tuhu, si ertedeh ate man baNdu. Kugeluh pada ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Perpulungen kundul kam. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Masmur 27 ayat 7 seh 14. Masmur 27 ayat 7 seh 14, bagenda nina Kata Dibata. O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu. Mekuah min ateNdu dingen aloi min aku. Nindu, "Mari sembah Aku." Ningku, "Minter aku reh, Tuhan. Ola Kam cebuni man bangku. Ola Kam nembeh man bangku. Aku suruh-suruhenNdu, ola min aku ipelawesNdu. Sebab Kam kap penampatku, ola tadingken aku. O Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu. Arah dalan si salang babai min aku, sebab nterem kap imbangku. Ola endesken aku kempak musuh-musuhku, si nerang aku alu ngancam dingen alu saksi-saksi perguak. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalemlah man Tuhan, teklah, tetapkenlah ukurndu, ernalemlah man Tuhan. Seh i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Juah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, seh me paksana bengket kita ngaloken Kata Tuhan i bas minggu enda. Ope denga sialoken kata Tuhan, mari ras kita ertoto, toto kita. O Bapa, aloken kami me enda kebenaren kataNdu i bas wari enda. Kesah Tuhan si ngajari kami, Bapa, Kesah Tuhan ka si ngajari perpulungenNdu. Segelah kami enda kerina banci ngangkai sura-sura Tuhan bas geluh kami. E maka Bapa, reh dage Kam, ajari kami kerina. I bas gelar Yesus kami enggo sikap begiken kataNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungen man banta i bas minggu enda ibuat i bas padan si mbaru nari, enda tertulis i bas Matius pasal 20 ayat 29 seh kari ayat 34. Bagenda nina kata Tuhan man banta kerina, ras-ras kita begikenca. Matius 20 ayat 29 seh 34. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si bentasi Jesus lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenen kami." Itembehi kalak si nterem e ia. Tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Ngadi Jesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min kami maka erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana. Idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah, jenari ikutkenna Jesus. Terjang jenda pengogen kata Tuhan man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, si jadi tema man banta i bas minggu enda e mekap erlebuh man Tuhan. Erlebuh man Tuhan. Mari sinen arah tokoh-tokoh si lit bas teks enda, pustaka enda. Engkai maka erlebuh ia man Tuhan? Lit piga-piga tokoh si bas teks enda e mekap, adi sidah lit jenda telu tokoh. Si pertama e mekap dua kalak pentang. Dua kalak pentang. Dua orang buta. Kekelengen ni Tuhan, la ijelasken i jenda engkai maka ia pentang. Tapi menurut ajaren ntah pe tradisi-tradisi, ntah pe doktrin si ialoken sekalak manusia i bas jaman e, seseorang yang terkena penyakit, khususna penyakit e langka, apakah buta, apakah sawanen, enda epilepsi atau kesurupan, enda kerina erkite-kiteken dosa seseorang, ntah dosa bapana, ntah dosa nandena, atau dosa bulangna, dosana. Artina, ibereken sebuah pengajaren maka kalak si enggo berpenyakiten, pasti ada sesuatu yang salah. Yaitu secara iman mereka berdosa. Dan dosanya itu besar. E maka ia sinen i jenda, ayat si pe-30-ken, i tepi dalan si bentasi Jesus e kundul dua kalak pentang. E maka engkai maka i tepi dalan? Karena itu tadi. Lit penggejapen makana kalak si sakit enda enggo lanai lit ergana. Mereka dicap sebagai orang yang kena kutuk. Lanai lit gunana. E maka mereka berada di tepi jalan untuk menerima pengasihan dari banyak orang. Adi sinen jenda, banci jadi enggo ia terbiasa dengan kebutaan itu, sehingga dia meminta man keluargana, "Tamaken aku ku jah." Adi rumah kari mungkin lanai ia ngasup bagi cakap keluarga, atau mungkin dia tidak sanggup lagi berpikir, "Aku ini tidak berguna, aku ini bersalah, berdosa," e maka pindokenna mungkin ia ku tepi dalan. Artina kekelengen ni Tuhan, enggo jadi perbebena bas jabu. Erkiteken kai? Melala kal si harusna idalankenna secara mandiri, ternyata tidak bisa dilakukan lagi. Mungkin ntah ku kamar mandi, atau makan, menyiapkan makanan ras si debanna. E maka enggo jadi perbeben bas keluarga, e maka i bas masyarakat pe enggo. Enda beban mental si sangat mbelin i bas dua kalak si pentang enda. E maka tepi dalan, lang banci kap ndai rumah ia. Ntah banci kap ndai ntah bas ingan-ingan tertentu, uga pe enda kalak mesera kang. Artina kekelengen ni Tuhan, tepi dalan e me gambaren sampah masyarakat, walaupun sebenarnya mereka tidak melakukan kriminal. E maka perbeben e sinen arah reaksi nterem jelma. "O Tuhan, Anak Daud, mekuah min atendu ngenen aku," nina, itembehi kalak si nterem e. Mereka dibenci oleh orang banyak. Irawai bage, sebab lanai kin ergana. Tapi adi min kalak mehaga min ndai lewat, tah pe bangsawan ras si debanna, mungkin mereka tidak akan pernah mengucapkan itu. Amin pe megati mungkin belas-belas e seri pemana. Tapi enda ngatakensa, maka reaksi orang banyak juga itu menambah sebenarnya status mereka sebenarnya orang yang tidak berguna. Tapi si nen jenda luar biasa kal reaksina. Kai reaksina? Kenca itembehi kalak enda ndai, reh gangna ia erlebuh. Artina kai enda? Menambah motivasi, menambah semangat man kalak enda, cibiran-cibiran itu. E maka kalak si erlebuh man Tuhan tidak lagi mendengarkan, mengabaikan cibiran-cibiran yang memang itu sudah terbiasa mereka terima. Adi ihina, icaci ras si debanna itu sudah biasa. Jadi itu yang membuat jangan sampai Tuhan itu berlalu. Karena hanya Dialah yang mendengarkan. Adi kalak enda lanai budi atena. Bagem bas ukurna. E maka em jadi penambah semangat reaksina. E maka si nen hasilna, Tuhan menoleh. Tuhan menoleh. Dan Tuhan membuka komunikasi. Kai atendu kubahan man bandu? Jelas, kalau orang yang disakiti ras si debanna mungkin pemindonna, ya, la pe aku erpengena lo dalih gelah mate min selama enda si ngisak-ngisakken aku. Mungkin ada. Atau mungkin rasa benci ras si debanna kerina, minimal butakan lagi mereka, Tuhan, biar sama-sama buta. Tapi jenda si nen reaksina tetap pada koridor yang sehat. Kai atendu kubahan man bangku, nina, "O Tuhan, bahan minlah maka kami erpengidah." Bukan untuk membalas kejahatan itu. Adi si nen jenda, reaksi mereka ketika Tuhan memberikan mujizat itu, idadap Jesus matana, minter pengidah, jenari ikutkenna ia. Dia tidak lagi ke tempat yang bisa membuat dia membalas segala sesuatu, lang. Tapi ikutkenna Tuhan artinya dia terus berjalan kepada kebaikan. E maka jelma si nterem e mandangi ngenca. Mandangi ngenca. "Ola, ola, ola, ola," bage. Aja. Sabap kai? La lit gunana, bas pikirenna kin pe kalak enda kalak si erdosa nge, kalak si la erguna, beban ras si debanna kerina. E maka tokoh si peduaken e si nterem e tidak ada empati, tapi justru menambah luka. Kekelengen ni Tuhan. Tokoh si peteluken e me kap Jesus. Memang pas. Jesus asal bergerak ia mendapatkan sebuah tempat atau orang, dia pasti melakukan sesuatu yang baik. Ernanam kal. E maka kai ertina enda man banta enda kuakap si pentingna kal i bas Minggu Exaudi enda. I bas kita erlebuh man Tuhan. Si pertama lebe, banci jadi pergumulenta enggo seri ras kalak dua pentang enda ndai. Lanai lit si banci iharapken bas kerina sekelewetta. E maka erlebuh kita ku Tuhan. Erkiteken kai? Lit situasi i bas kegeluhenta enda, memang kita sudah menjadi beban bagi orang, ataupun kita sudah merasakan kita tidak ada gunanya bagi mereka. Atau juga kita sudah merasakan kita ini, ya, enggo bage sikerajangenku. Tapi si nen jenda, mari kita belajar dari orang buta ini. Memang situasi bas kegeluhenta pasti sama seperti yang mereka alami, penuh dengan beban. Contoh saja, erlebuh kita man Tuhan karena ada beberapa faktor memang. Si pertama mungkin karena kita dalam keadaan sakit. Pertama kal kita sakit e mungkin langa bo erlebuh kal kita man Tuhan karena kita berharap ada orang-orang yang di sekitar kita bisa memberikan keringanan bas kegeluhen. Payo. Adi terjang 2 minggu ah, lalap nge keri lit si nungkunisa, lit keri si lalap si banci mereken waktuna, atau mungkin memberikan sebuah solusi. Tapi adi enggo kencang lewat sebulan e, enggom urak. Mungkin hanya tinggal 40%, 50%. Adi enggo 3 bulan, mungkin hanya 30%, 20%. Adi enggo ka seh nahuni, mungkin orang yang terdekat sekalipun sudah meninggalkan kita. I je me maka enggo sieteh erlebuh man Tuhan. Karena tidak semua orang memiliki waktu untuk keberadaan kita. Kita juga harus sadar hal ini. Tidak semua orang meluangkan waktunya untuk hidup kita. E maka erlebuh man Tuhan. Mungkin lit masalah, lit perbebenta, e denga situriken. Sama seperti orang buta enda. Mungkin orang banyak mereaksinya, bage. Begitu kita mau menceritakan beban hidup kita, mis kataken kalak e, "Engko bagena denga." Mana? Dia langsung tolak. Menghakimi ras si debanna kerina. Mis patahkenna. Mis patahkenna. Mungkin lit kebiaren bas kita, e maka kita erlebuh man Tuhan. Apalagi situasi pandemi corona enda. Enda pe kuakap jadi salah sada kebiaren bas kita. Oh, kita mbiar ekonomi kita sudah semakin melemah. Iya. Hubungan sosialta enggo semakin melemah. Melala denga kebiaren-kebiarenta, uga ka pagi masa depan pendahinku, usahangku. Uga ka nge enda pagi ras si debanna, ras si debanna. Uga ka adi kusakit. Apalagi orang-orang medis, setiap hari ada ketakutan yang mereka alami. Kalau kita mengandalkan diri kita, orang di sekitar kita, kita akan gagal juga. Karena mereka juga memiliki ketakutan yang sama dengan kita. Jem kita erlebuh man Tuhan, bali kalak si pentang enda. Mungkin keperlunta pe bage. Mungkin 2-3 bulan enda pagi bagi gundari melala denga aksi-aksi si idah ya. Ada sebuah gerakan yang mungkin luar biasa. Tapi ngasa ndigan banci ngasup jelma bage. Mereka juga akan memikirkan bagaimana mereka pada akhirnya. E maka erlebuh kita man Tuhan. E maka kekelengen ni Tuhan, jangan berharap kepada manusia. Bali ras kalak enda ndai duana. Mungkin lit keluargana, mungkin lit kalak si nterem ras si debanna kerina. Tapi ketika dia berharap ke sana, pasti dia sangat kecewa. Sebab lit sada perenungen bas kegeluhenku. Baru-baru denga lit sebuah status si ku-share ia. Kutulisken, "Aku sudah pernah merasakan semua kepahitan dalam hidup, tapi yang paling pahit adalah berharap kepada manusia." Mungkin melala perbebenta si deban-si deban si reh bas kita. Tapi pengharapan man manusia guna mengetahui, menolong, nampati kegeluhenta, atau peduli kehidupan kita, itulah kepahitan yang paling besar. Sebab engkai? Labo megati la bage ate temanta. Jangan-jangan juga pergumulannya lebih besar dari pergumulan kita. Dan mereka mengharapkan yang sama seperti yang kita harapkan. Kalak si nterem ikut-ikutna Yesus memiliki kepentingan kerina. E maka lanai lit ingetna kepentingan kalak si deban. E maka kekelengen ni Tuhan, enda me si erbansa kita megati erlebuh man Dibata, karena memang kita sudah merasakan kegagalan, kepahitan. Kegagalan dan kepahitan. E maka bali ras kalak enda ndai, mereka memanggil Tuhan. Erlebuh ia man Dibata. Karena di sanalah tempatnya. E maka, si peduaken, i bas menghadapi pergumulan hidup, pasti banyak sisi negatif yang kita terima. Bali ras kalak si pentang enda ndai. Bas litna perbeben e, labo ka penampat si reh. Dosa ia erlebuh ndai mindo penampat, melala kalak la senang. Ertina bas kegeluhenta, kita menghadapi pergumulan, banci jadi kita disalahkan. Kita memiliki persoalan, banci jadi kita disudutkan. Kita memiliki sebuah beban dalam hidup. Bisa jadi kita dicap sebagai sumber masalah itu. E maka, erlajar kita arah si dua kalak pentang enda ndai. Erlebuhlah man Tuhan. Erlebuhlah man Tuhan. E maka, pebuai caranta berpikir. Sebab bagenda, lit sada cerita. Sekalak perbapan, babana anakna, cerita kalak Jahudi, seorang bapak dari sebuah tempat membawa anaknya pergi ke Jerusalem. Babana sada keledai. Keledai ndai ingan barangna, bage pe peganci-ganci ia datas. E maka bas sada paksa berkat ia kutana nari, seh sada kuta, sada kuta lewat, mis ngerana anak kuta ndai. Nina, engkai? Bapa si la rukur, nggak punya perasaan. Bapak itu bukan sebagai bapak yang baik. Lihatlah, dia naik keledai sama barangnya, anaknya turun di bawah jalan, nuntun keledai itu. Nggak ada hati bapaknya, nggak ada perasaan itu. Maka begikenna, maka lewat kuta ndai, "Nakku, kam datas, bapak teruh ya." Nah, keledai ndai lewat kai sada kuta. Tengok tuh, anak yang tidak tahu diri, anak yang tidak menghormati orang tua. Masa dia di atas, bapaknya menuntun keledai itu? Kan kurang ajar kali gitu jadi anak. Maka lewat kuta ndai, la bage nakku, nusur kita. Mungkin la lit kita das. Biarlah kita berjalan berdua, keledai e keri sibawa barang. Maka erdalan ia duana. Tengok tuh, bapak sama anak. Itu orang bodoh dua-dua itu. Itu masa keledai bawa barang itu padahal bisa dinaiki. Bisa dinaiki. Bodoh dua-dua itu. Bage me ia, siterusken nina. E maka seh sada kuta sada nari. Enggo masalah. Sebab anak ndai enggo erbagi duana baba, apa, bawa barang, keledai ndai erdalan saja begitu. Keri lo kucakap kalak ete. Oh, orang gila, orang gila, orang gila lewat, anak-anak kuta ndai. Masa dia bawa keledai, dia dua-dua bawa barang? Itu orang gila dua-dua itu. Terakhir enggo musitakal. E maka sada ngangkip keledai, sada nari ngangkip barang. Je keri pagi lanai bo kalak ngerana. Lanai kalak ngerana. Lewat kuta ndai. Sok kai? Enggo kira kalak, adon. Haruskah kita gila supaya kita tidak lagi mendengarkan ucapan orang lain? Kalak adon ah, la, kai pe nilai dia tena. Kadang perlu kang kita tabu gete ku kami. Tapi labo. Tapi jadikanlah motivasi. Kalau memang kita sudah merasa benar, capek gantian peman. E maka dekam nina Jesetia, salah satu penghancur hidup kita adalah apa kata orang? Kai kari nina kalak, labo kai nina Tuhan. E maka enda me si terjadi, kalak pentang enda ndai jadi pelajaren kal man banta. Ternyata, mari jadikan itu semua menjadi motivasi dalam hidup kita. Adi nina salah sada teolog ngatakensa maka bagenda nina, "Orang yang membenci kita itu sebenarnya adalah penggemar kita yang melihat dari sisi yang berbeda." Engkai maka bage? Engkai kak maka jadi penggemar? Bayangken saja, kekurangenta saja pe menarik kapna, apalagi kelebihenta. Kekurangenta saja pe jadi cakap man bana, apalagi kelebihenta. Situhuna ketidakmampuan mereka sebenarnya. E maka jadiken motivasi. Banci kak jelma si nterem enda ndai. Adi anak enda ka erbere Tuhan, aku la enggo ka atena. Banci jadi. Lumba-lumba kerina. E maka mari jadikan itu motivasi. Ula kita begi kalak si nterem enda ndai. Memang pekerjaan paling mudah di dunia ini adalah menyalahkan orang lain. Enda si ntabehna. Kita mencari kesalahan. Dan kita menyalahkan. Gampang. E maka genduari perlu kok kita berubah. Jangan kita hanya menyalahkan, tapi kita harus berpikir I bas kita erlebuh man Tuhan e, aloina kita. Mari, sama seperti kalak pentang enda ndai. Enggo mulai ibahanna si ngena ate Dibata, ikutkenna Tuhan. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda, mulailah pikirkan bagaimana supaya orang lain bahagia. Jadi, dan lakukan hal itu. Aku kusaksiken enda, enda pengalaman nyata. Adi gelgel, bas PJJ kita umpamana ntah PA ntah kailah gia, man goreng pisang ntah man snack mie umpamana, si sikapken tuan rumah, enggo biasa kal bage, artina labo lit kal perasaan bas dirita. Wah, wah, bage lang. Padahal sikapken tuan rumah nge, apalagi man. Biasa saja bage. Itu merupakan sebuah rutinitas bas kegeluhen. Tapi di gundari, situasi corona enda, lit saja pe kalak naruhken goreng pisang tah gojekkenna, enggo lebih kal akap gundari malemna ateta mansa. Apalagi lit ka si naruhken umpamana pangan-pangan, ulen, umpamana, lomok-lomok. Enggo lebih kal akap ntabehna. Karena apa? Karena situasi ini kita berpikir, itulah kebahagiaan yang Dia berikan bagi kita dan kita menerimanya melebihi daripada yang mereka pikirkan. E maka kekelengen ni Tuhan, bas situasi corona enda, harus memang kita mulai belajar. Jangan seperti orang lain. Enda gundari enda kam tempa-tempa enggo ise pe salah e. Salah pandita lah, la korang pas akap totona. Gua maka la bene-bene corona enda. La nge ertoto pandita e, la nge erkiniteken pandita e kerina. Jadi persoalan, ia erkiniteken tah lang. Salahkenna tah ise deba bage ia. Pemerintah lah, salahkenna enda, salahkenna enda. Kenapa? Jangan-jangan kita seperti orang banyak. Kita hanya tahu pekerjaan termudah itu adalah menyalahkan. Tapi pekerjaan yang paling sulit adalah bagaimana kita mulai memberikan kebahagiaan itu bagi orang lain. E maka, gundari, hal sekecil apapun perbahanen e enggo merupakan sebuah hal yang besar. E maka mari kita memberikan. Erlebuh kita man Dibata, yakin aku, lit bereken Dibata keri malekat nampati kita. Dan marilah kita melakukan hal itu. Adi nina baru denga kami PJJ sektor 1, sektor 2, idilo gia persembahan. Gundari dahndu bagenda. Lit deba jelma sinik-sinik ia, tapi melala kal pemerena. Apakah man tetanggana, man keluargana. Sinik, jile kal e, em si mejilena. E maka lit ka jelma, lit pemerena, tapi kata-katakenna. Ila dengan babah kita update-na statusna, atau segala macam. E pe mejile ka. Sebab sebanding denga ka nge lit pemerena, la ia pe ingetken ka pagi, guna berbagi ras debanna. Si menjadi masalah gundari bagenda, sinik-sinik ia lalap, lit bas ia kai pe la banna. Enggo masalah. Atau si paling masalahna kal gundari, si paling masalahna, idahna kalak, gejek-gejek ia, gejek ia bage. Idahna kalak melakukan sesuatu, gejek ia. Enggo masalah. E maka jangan seperti orang yang banyak. E maka kekelengen Tuhan, bali ras dua kalak pentang enda ndai. Mari, i bas enggo ialoken kita pasu-pasu si bas Dibata nari e, mari, ikutkenlah Ia. Ikutken, setia. Gelah ula kerit bagi sada cerita. Sekalak perbapan ras pernanden. Mesera kal kegeluhen. E maka rumahna pe atap rumbia, dingdingna dingding tepas buluh bambu ya, lantena lante taneh. E maka sada paksa berngi ertoto ia duana ras ndeharana. Tuhan, pasu-pasu kal pendahin kami, lit nge gundari gadong kami je banlah kena ergana, Bapa. Segelah lante kami lah gia pagi semen. Gelah ola kal masuk angin kami. Kena berhasil. Kena rega Gedongna ndai. E maka enggo bas semen ndai ia kundul, imbangkenna makna, tamana tilamna, enggo ntabeh. Lanai mbelkat, lanai rabu-abu. Toto ka ia doana, "Tuhan, enggo lit semenna rumah kami ndai. Tapi gelah ola mbergeh kal kami tunduh berngi, Bapa. Bahan gelah pasu-pasuNdu, gelah kena erga pagi tomat kami ndai. Gelah ban kami pagi dindingna rumah kami." Pasu-pasu Dibata. Kena ergana. Terbanna dindingna enggo beton. Tapi tetapna rumbia denga. "O Bapa, enggo lit lantaina rumah kami ndai. Enggo lit dindingna, tapi bocor denga lalap, gelahna berekenNdu ka rejeki man kami, kena min ergana sekalenda kentang kami ndai. Gelah ganti kami tarap atau apa, tarumna." Kena ban Dibata ergana. Rajin ia kerina ku juma duana, rajin ku anak-anakna pe rajin kerina. E maka totona, "Tuhan, enggo mejile rumah kami ndai. Tapi kai pe la lit isina. E maka sekalenda Bapa, kai sinuan-sinuan kami, subuk tepi-tepi juma kami, tomat kami, lacina kami, ras kena me ergana Bapa, gelah tertukur kami perabotna." Kena ergana. Pasu-pasu Dibata. Tutus denga atena ertoto. E maka enggo terlengkapi AC-na, terlengkapi lemarina, terlengkapi kulkasna, TV-na ras si debanna kerina. Enggo mejile rumah ndai, enggo metunggung. Tatap pe lebe nari enggo megah. E maka karaben-karaben kundul bapa ndai, teruh kayu lebe rumah. Enggo idahna atap rumahna ndai mejile, cat dindingna ndai enggo mantap, lantena pe enggo keramik, e maka perabotna pe enggo mantap dem kerina. E maka lewat ndeharana. Enggo kakakndu ban ku juma rusur, enggo kam bengkung, mbiring ka. Adi kai pe bereken Dibata nge sura-surangku. O Tuhan, lanai kal metunggung si ngiani rumah enda. BerekenNdu min ganci sambarna. Endam kalak si la setia. Kalak si setia situhuna la bage. Orang yang setia adalah dari awal sampai akhir. Dia lebih baik, lebih baik, dan lebih baik. Labo ka kenca enggo ipasu-pasu Dibata. Labo ka kenca enggo seh sura-suranta. Kita nadingken. Atau kita bermacam-macam bas kegeluhen. E maka, bagem kata Dibata bas wari enda, erlebuhlah kita man Tuhan. Sebab Dibata pengarapen. Ia kari si makekenca kerina si kaliwat enda, guna nampati, guna jadi penolong bas kegeluhen. Toto kita. Bujur Tuhan, aloken kami kebenaren kataNdu. Kesah Tuhan kari si masu-masusa, gelah banci enda dalanken kami bas kegeluhen kami, tetap erlebuh man Tuhan i bas kerina kegeluhen kami. I bas gelar Yesus, si ngkelengi kegeluhen kami, ertoto erpengendes kami man baNdu. Amin. Mari ras kerina kita tedis, marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si tubuh dari si nguda-nguda, tubuh dari si nguda-nguda nari, si soh keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipaken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluhuriken enggo keke bas mate nari, nake ku Surga, perkun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa-rasa. Amin. Kundul kam kerina. Seh me paksana kita ngendesken persembahenta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen enda, e me kap bas Roma 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." I bas kita ngendesken persembahenta, mari ras kita rende muji Tuhan. kita ku bas pertoton persembahen, bage pe ras pertoton syafaat. Bereken kami lebe kesempaten man banta pribadi lepas pribadi, ertoto man Tuhan i bas minggu enda. Mari sibenar. O Bapa, enggo erlebuh kerina perpulungenndu man bandu i bas wari enda. Sue ras katandu si ialoken kami pe maka erlebuh kami tetap i bas gedang-gedang geluh kami. Erkiteken i bas kami erlebuh e Bapa, ituriken kami keberadaan diri kami, ras Tuhan reh guna nampati kami. E maka Bapa, ertoto kami man bandu i bas minggu enda. Erlebuh kami terus man bandu kerna kegeluhen perpulungen i Tuhan. O Tuhan, la kat erlingen man kami, wari lepas wari kai si jadi perbeben kami bas paksa enda. I tengah-tengah jabu kami, tengah-tengah keluarga kami, tengah-tengah pendahin kami. Kerina Bapa, enggo ialoken kami perbeben si mbelin erkite-kiteken situasi bas paksa enda. Tapi nindu Bapa, la kat ipediatndu kami jadi anak si melumang. Reh Kam guna megiken bage pe nampati kami, seh maka i bas penampat rehna bas Dibata nari enda, erbahanca kami megegeh i bas ndalani kegeluhen kami bas paksa enda. Sehat-sehat kerina perpulungenndu Tuhan. Gelah arah kesehaten si ialokenna pe dalanina wari-warina, tah ras tek kami wari-wari si ibereken Tuhan e pe nambahi gegeh semangat man bana. Selalu bage Bapa, i bas ndalani kegeluhen enda, la pernah Tuhan nadingken kami. E maka Bapa, totoken kami pe anak-anak kami, totoken kami segelah ia pe bertumbuh terus i bas situasi gundari. Tutus atena tetap menempa masa depanna, amin pe radu ras kami gundari i bas jabu kami. Bage pe anak-anak kami si la ras kami, Tuhan masu-masusa gelah amin pe la ras kami, Tuhan tetap si memeliharaken kegeluhenna. Orang tua si kelengi kami, si ras kami bage pe si la ras kami, enda pe Tuhan tetap si memeliharaken kegeluhenna i bas kerina ingan, i bas kerina paksa. Bage pe Bapa, situasi perpulungenndu tah lit kin ka gundari kurang kesehatenna, Tuhan masu-masu tambarna, Tuhan masu-masu kegeluhenna ras jabuna kerina, segelah megegeh ia, janah sehat ia, bagem toto kami. Bagem Tuhan, endesken kami kerina perpulungenndu ku bas tanNdu. Adi lit kin pe bas berulang tahun bas periode minggu enda, enda pe Tuhan masu-masusa, Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenna, pertambahen usiana, pertambahen usia perjabunna, Kam tetap si mereken kemalemen ate bas paksa enda. Bagem toto kami kerna gerejaNdu pe, toto kami man baNdu. Kerina si muat bagin i bas pelayanen minggu enda pe, pasu-pasu Tuhan ia kerina. Segelah arah pemasu-masuNdu, bas wari-wari si reh enda, reh ulina pelayanen si isehken kami ku lebe-lebe Dibata. Bagem dage Bapa, kerna gerejaNdu pe bas pelayanenna, terlebih-lebih bas minggu enda kami menakenca pekan doa. E maka ertoto kami kerina perpulungenndu iajarindu bas minggu enda. Segelah alu bage Bapa, reh gegehna pertoton kami, reh gegehna diri kami, reh gegehna kerina si lit i sekelewet kami erkiteken pertoton si isehken kami raduken ras kerina perpulungenndu. Enda me dage kerna pelayanen gerejaNdu pe Tuhan si masu-masusa. Bangsa ras negara kami pe totoken kami, segelah Tuhan tetap memeliharaken bangsa kami. Terlebih-lebih pemimpin kami, bage pe kerina si muat bagin, terlebih-lebih bas paksa si gundari bas litna virus corona enda. Seh maka melala kal situhuna Bapa, si enggo bene i bas kegeluhen bangsa kami enda. Tapi pemimpin-pemimpin kami berekenNdu hikmat, tenaga dokter medis kerina si berjuang pe, Kam si masu-masusa. Enda me dage toto kami man baNdu alokenndu ras persembahen pengataken bujur kami. I bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kerina kita tedis, mari sibelasken perpadanenta man Dibata. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i doni enda. Nggit nge kam cikep padan Dibata, dingen makekenca jadi gegehndu i bas kegeluhenndu. Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si ipadankenNdu. Kuendesken geluhku i tegu Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa arah kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Amin. Sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata alu ras kita rende. pe la pe tadingku, Ia njagai kita. Berat pe si man pangkelenta, Ia njagai kita. Tuhan njagai kita, paksa senang tah mesera. Ia njagai kita, Tuhan njagai kita. Bas melala perbebenta, Ia njagai kita. Dalan gelap arah lebenta, Ia njagai kita. Tuhan njagai kita, paksa senang tah mesera. Ia njagai kita, Tuhan njagai kita. Mari radu ras sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duri si jahat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Bengketlah kam ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Tetapkenlah ukurndu ndalanken pedah Dibata si enggo ibegikenndu. E maka aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta enggo dung, e maka sikataken bujur man Tuhan. Jadi man kekelengen Tuhan, kari berngi ula kita lupa ngikuti pekan doanta berngi pemena. Em imomo i bas kami nari, bujur ras mejuah-juah, selamat wari Minggu, Tuhan si masu-masu kita. Amin.